Üksik lumememm. Oli kord lumememmede kosmos. Kosmoses hõljusid planeedid, kus elasid väga erinevad lumememmed. Ühel planeedil elasid sportlikud lumememmed, kes olid kõik Norra fännid. Nad muudkui suusatasid ja olid hästi tublid. Teisel planeedil leiutati kollane värv. Kõik memmed olid seal kollased, kõik söögid olid kollased ja muud värvi polnudki. Üks planeet oli sõõrikukujuline, seal söödi hommikul sõõrikuid, lõunal sõõrikuid ja vahel ka magustoiduks sõõrikuid. Oli ka hambakujuline planeet, mida lumememmed pesid kogu aeg hambaharja ja hambapastaga. Kosmoses leidus veel palju imelikke planeete. Mõned olid lärmakad, mõned kiired, mõned natukene riiakad, mõned väga maiasmokad. Aga oli ka üks planeet, mis oli täiesti tühi. Seal elas üks täiesti tavaline valge lumememm ja ta ei leidnud üldse endale tegevust. Ta vaatas kogu aeg allapoole ja ei teadnud, et on olemas ka teised planeedid. Ta ei teadnud, et kuskil on pitsaplaneet, kus tehakse kogu aeg pitsat. Ta ei teadnud, et kuskil on planeet, kus lumememmed korraldavad suuri lumepallivõistlusi. Ta ei teadnud, et kuskil on silmakujuline robotiplaneet ja kuskil lennukikujuline planeet. Ta ei teadnud seda, sest ta ei vaadanud kunagi üles. Ta oli natuke kurb ja natuke üksik. Ühel päeval lendas tema planeedi kohalt mööda harakas, kes viis oma sädelevaid aardeid näitusele. Harakaga kaasas oli tema poeg, kes aitas teda esimest korda. Ja korraga haraka pojal pudenes noka otsast üks sõrmus. Sõrmus kukkus otse üksikul lumememme ette. Lumememm vaatas sõrmust, uuris seda natuke, proovis seda ettevaatlikult sõrme ja siis plõks! Sõrmusest lahvatas oranž valgus, mis paistis kaugele üle kosmose. Seda nägid lähedased lumememmed, seda nägid kauged lumememmed ja nad kõik said kohe aru. Seal on keegi, kelle juurde peavad nad kohe minema. Nad pakkisid oma asjad, võtsid kaasa kingitused ja asusid teele. Pontsiku planeedi lumememm tõi pontsiku, suusaplaneedi lumememm tõi suusad, vikerkaare planeedi lumememm tõi lilled, kollase planeedi lumememm tõi banaane. Mõni tõi pitsat, mõni tõi krõpsi, mõni tõi midagi väga kummalist, mida keegi päris täpselt ei tundnudki. Ja varsti ei olnud see planeet enam tühi. Üksik lumememm ei olnud enam üksi ja nüüd ta teadis, kui palju imesid on olemas siis, kui vahel lihtsalt üles vaadata. Sõõrik! Ma tulin sinu juurde elama! Mul teguni hambaplaneet!